Ko au eni kuo u haʻu ʻi he takainga tohi, kuo tohi moʻoku. ʻE ʻOtua, ʻoku ou manako ke fai hoʻo finangalo. Pea ʻoku ʻi hoku loto fatu ho lao. Psalm 40, verse 7 and 8. And it reads, "Here I am, in the scroll of the book it is written of me, I delight to do your will, O my God. Your law is within my heart." The Bible is the book of wisdom. It's the law of God for the king. It's an oracle for all people to worship God. Ko au eni kuo u haʻu ʻi he takainga tohi kuo tohi moʻoku. ʻE ʻOtua, ʻoku ou manako ke fai ho finangalo. ʻOku ʻi hoku loto fatu ho lao. Tohi Tapu, ko e tohi ʻo e poto. Ko e lao ʻa e ʻOtua ki he tuʻi. Ko e ouau ʻe fai ʻaki e lotu ʻa e tangata ki he ʻOtua. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini, hona fale, ko e Nanasipauʻu. Lā ko e fie fuoloa e feituʻu na mo ʻEne ʻAfio mo homo fale. ʻE taki ʻa e fonua ni kei tuʻu ki muʻa ai pē ʻa e ʻOtua. Tapu kia kātoa. ʻI he Puef kae ʻumaʻā Uhi mo Kavatoa mo e fale matāpule. ʻOku ou fakatapu atu ki he houʻeiki e fale senituli. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau pule, kau talēkita, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau mo homou ngaahi fāmili. Fakatapu atu ki he setuata lahi kae ʻumaʻā e kau setuata, pea ʻoku ou fakatapu atu kiate koe ʻoku ke meʻa mai ʻi he fatongia ʻo e ʻaho ni. Potu folofola malanga ko e Saame 40, veesi 7 mo e 8. Ko e kaveinga, ko e tohi ʻo e poto. Māhina ko Sune naʻe 1953 naʻe hilifaki kalauni ai ʻa ʻEne ʻAfio Kuini ʻElisapesi ʻo Pilitānia he Westminster Abbey. Pea ko e ʻAlekipisope ʻo e Siasi Faka-ʻIngilani naʻa ne fai e fakanofo. Ko e taimi ko ē naʻa ne foaki ai e Tohi Tapu ki he Kuini, Kuini ʻElisapesi, pea ko ʻene lea eni: "This is wisdom. This is the law of God for the king. This is the living oracle." ʻOmai ʻa e koloa ʻa e lotu Uēsiliana ki Tonga he taʻu ʻe 200 kuo hili. ʻA e koloa ko ia ko e Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu ko e tohi ʻo e poto. Ko e lao ʻa e ʻOtua maʻa e tuʻi mo e fonua. Ko e kovinānite taʻengata ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ʻena fefaʻuhi mo e ʻOtua Māʻoniʻoni. Saame 40 ʻoku meaʻi pē ia ʻe houʻeiki mo tautolu. Ko e Saame ʻa Tēvita. Ko e Saame ʻo e fefaʻuhi ʻa Tēvita mo e ʻOtua he ngaahi faingataʻa kotoa pē naʻa ne fepaki mo ia. ʻA e Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke vahe 24, veesi 44, ʻoku pehē ʻe Luke. Hiki ʻe Luke e lea ʻa Sīsū. Kuo pau ke fakamoʻoni e meʻa kotoa pē naʻe tohi he tohi lao mo e tohi palōfita mo e ngaahi Saame kiate au, kia Sīsū. Teuteu eni ke hāʻele hake ʻa Sīsū. Ko e ngaahi tohi kotoa pē, he tohi lao mo e tohi palōfita mo e ngaahi Saame, ʻe hanga kia Sīsū. ʻI he malumalu ʻo e fekau ko ia, ʻo e potufolofola ko eni, naʻe tohi ʻe Tēvita kia Sīsū. Ko au eni kuo u haʻu ʻi he takainga tohi kuo tohi moʻoku ʻe ʻOtua, ʻoku ou manako ke fai ho finangalo, pea ʻoku ʻi hoku loto fatu ho lao. Fēfē ʻa koe he fonua ni, ʻaho ni? Meʻa ʻe ua. Ko e ako, ko e ako ki he poto fakaʻotua. Ua, ko e ʻilo. Ko e meʻa ʻe ua ko ia ʻoku maʻu kātoa pē he Tohi Tapu. Ko e poto mei ʻolunga mo e ʻilo. Naʻe fononga mai pē ʻa māmani ia ʻi he nāunau fakaMetiteleniane, ko e fakaongo ki he ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻa māmani, naʻe fāfā holo e kau palōfita ke kumi ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pea taliui ko e moʻoni ʻoku haʻu kātoa pē mei he ʻOtua. Talu e kamata ʻa māmani. Maʻu pē he tohi Hepelū vahe 1 veesi 1 mo e 2 ʻoku pehē, naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fai muʻa ʻa e ʻOtua ʻene folofola ki he kau mātuʻa ʻi ha kau palōfita. Ka ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho, naʻa ne folofola mai ʻi ha ʻAlo. Fakamāʻopoʻopo kātoa ia ʻo e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Ko e tohi, ko e tohi kia Sīsū. Kia Tēvita, naʻe fakamoʻoni ʻa Tēvita, kuo u haʻu ʻi ha takainga tohi, kuo tohi moʻoku. ʻE ʻOtua, ʻoku ou manako ke fai ho finangalo, ʻoku ʻi hoku loto fatu ʻa hoʻo lao. Takainga tohi. Fakamolemole atu Taʻahine Kuini, mau kiʻi fakaako pē mo e fānau ako he malanga ko eni, pea ʻoku ou puakiʻi atu ki he feituʻu na. Fakamolemole muʻa fakaʻatā au ke u ngāueʻaki e koloa ʻa ʻEne ʻAfio ke malangaʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. Takainga tohi. Fānau. Lahi ʻaupito e ngaahi takainga tohi naʻe faʻu ʻo ʻomai, ko e takainga tohi ʻa e tangata. Tangata ko ʻAlekisānita ko e Lahi. Ne tupu ʻi Kalisi pea ne hanga ʻo tauʻi ʻa māmani mei Kalisi ki ʻIsipite pea fai ʻo aʻu ki ʻInitia. Ko ʻene aʻu ko ē ki ʻInitia pea ʻofa ki he tangata Kalisi pē ko Taiokinesi, pea ne pehē tuku ʻeku tau kau ʻalu ki Kalisi ʻo feʻiloaki mo Taiokinesi. ʻO Taiokinesi ko e tangata filōsefa ē naʻa ne kamataʻi ʻa e ʻulungaanga ʻoku ui ko e Cynics. Kātaki ke u lava ʻo poaki fakatonga atu ke ʻiloʻi pē ko e ʻa e Cynics. Pea naʻe haʻu ʻa Taiokinesi ʻo nofo he loto kolo, nofo pē ia he fuʻu foʻi, hangē ko ha fuʻu kulo. ʻO nofo pē ʻo teketeka pē ʻo hanga ki he laʻā. Pea ne fai ʻa e ʻulungaanga faka-Cynic. Pea ko e tokāteline ʻo e cynicism, ko e tupu ia mei he tangata ko ē. Haʻu ʻa ʻAlekisānita ʻo ʻosi ʻene tauʻi ʻo haʻu ʻi māmani pea haʻu ʻo nofo ʻa Taiokinesi loto kolo ko Kolinitō. Naʻe ʻe ʻAlekisānita, Taiokinesi, ʻai muʻa e ʻatu maʻau. Talaange ʻe Taiokinesi, kātaki muʻa kiʻi tahataha ki mataʻu ka haʻu e laʻā kiate au ko e meʻa ʻoku ou tali ki ai. Pea pehē leva e lea ʻa ʻAlekisānita, kapau naʻe ʻikai ko ʻAlekisānita ko e Lahi au, te u fehoko au ko Taiokinesi. Takainga tohi ia naʻe faʻu. Pea ʻoku moʻui ʻa e takainga tohi ko ia he ngaahi ʻapiako ʻoku ou kole atu ke ako ʻa e siasi ke ʻoua naʻa toe fakatokangaʻi ia ko ha nāunau ia ke akoʻi ʻaki ʻetau fānau ako he te nau anga faka-Cynics. Takainga tohi ʻe taha ko e takainga tohi ʻa e tangata ko Julius Caesar. ʻA Julius Caesar fakamāʻopoʻopo e puleʻanga Loma mei he puleʻanga Lepupelika ʻo fokotuʻu ko e empire pea nau tauʻi leva ʻo puleʻi ʻa māmani. Kamata ai e imperialism, mo e colonization, mo e whatever. Kamata ai he kuonga ko ia. Tokanga ki he tangaiʻanga tohi ko ia. Naʻa ke fiemaʻu mafai, pea ke fakahaohaoaʻi ha kakai. ʻE maʻu ai ho hingoa. Lahi ʻaupito ʻemau tangaiʻanga tohi. Tangaiʻanga tohi ʻa e tangata ko Sokolotesi. Filōsefa Kalisi, taʻu ʻe 500 kimuʻa ʻia Sīsū naʻe hopo hake e tangata ko eni ko Sokolotesi. Pea pehē leva ʻe Sokolotesi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau toe fakaongoongo ki he ʻOtua. ʻOsi ʻomai pē ʻOtua hotau ʻatamai ke tau fakakaukauʻi ʻaki e moʻoni ʻo e meʻa ko ē ʻoku tau moʻui ai. Pea fokotuʻu leva ʻe Sokolotesi ʻa e kiʻi ngāue ko eni. ʻE Sokolotesi, kapau te te ngāueʻaki ʻa e toutou fehuʻi, ʻe te maʻu ai e moʻoni. Intense questioning, ko koe ʻoku ke familiar mo e philosophy, Socrates taught intense questioning. The more you question, as if the more you question, the more you acquire wisdom. Ko e meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi māmani he ʻaho ni. Ko e foʻi fika pē ko ia ʻa Sokolotesi he toutou fehuʻi, tokua ko e lahi ange hoʻo fehuʻi, ko e lahi ange ia e meʻa moʻoni ʻoku ke ʻilo. ʻOku ko ia ko e ʻaho ni. Ngaahi polokalama ako ʻoku fai, tokua ʻoku ngāueʻaki e fehuʻi meia Sokolotesi kia Palato, meia kia ʻAlisitōtolo, ʻo fai mai ʻo aʻu mai ki Heikolo, pea tala mai Heikolo, kapau ʻe ʻi ai ha conflict, ʻe tupu ai ha meʻa foʻou. Tokua ko e tupu ha meʻa foʻou, ʻe tupu ai ʻa e conflict. Fakamolemole atu, kau ako. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau lotu nautolu ki he tangaiʻanga tohi ko ia ʻa Heikolo. ʻAi maʻu pē tokua ke ʻi ai ha conflict, kae tupu ha meʻa foʻou. ʻOku kole atu he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō ʻaupito pē ʻilo ko ia. ʻOku ne maumauʻi e meʻa lahi. Tangata ko Mahometi. Tupu hake ʻa Mahometi ʻi Meka. Pea pehē ʻe Mahometi, ʻe ʻalu ki Sīlia ʻo ako ki he hisitōlia ʻo e moʻui ʻa ʻĀtama, mo Noa, mo ʻEpalahame, mo hai fua kau pētialake mo Sīsū. Naʻa ne faʻu ai ʻene tangaiʻanga tohi ʻoku ʻiloa ko e Koran. Pea foki mo e tangaiʻanga tohi ki Meka. ʻAlu atu pea tau ke fokotuʻu ʻene Koran ʻi Meka. ʻIkai ke lava ʻo tauʻi, pea hola ki Medina, ʻi ai siʻi kau Siu ai. Ko e ʻuluaki Holocaust ia ʻi māmani. Ko ʻene unga e kau Siu, ʻenau tauʻi ʻene kaveinga mo e Koran. Tokua ko e moʻoni, ʻe tauʻi e moʻoni ʻi māmani. Ka ko ia ʻoku ikuna, ko ia ʻoku mate, ko ia ʻoku kau mo e ʻOtua. Tangaiʻanga tohi ia ʻe taha. Mei ai, ʻoku fakaʻato mai ʻa e talanoa ʻo ʻIsimeʻeli. Kau fakamanatu atu, kau ako Uēsiliana, lau maʻu pē Tohi Tapu ke mahino. Lau maʻu pē Tohi Tapu ke mahino. Talamai ʻe ʻAisea vahe 51, tokanga ki he maka naʻe tā moutolu mei ai, pea mo e ava ʻo e luo naʻe fai mei ai hotau keli. Pea hanga leva kia ʻEpalahame mo Sela. Hā e meʻa naʻe fai ʻe Sela? Lolotonga pē ʻena nofo hangehangē ko e ʻikai ke ʻi ai ha hako ʻa ʻEpalahame, pea talaange ʻe Sela, ʻomai ʻeku kaunanga ʻo ʻoatu kiate koe ke tupu ho hako. Foʻi meʻa fakaetangata. ʻOku ou fakamanatu atu, ʻoku faʻa fai meʻa fakaetangata he siasi. Mo e puleʻanga mo ha toe feituʻu pē, ʻoku fai meʻa fakaetangata. Tuku pē ʻOtua ke hoko e fakakaukau ʻa Sela, pea ʻomai ʻa Hekaʻā pea tupu ai ʻa ʻIsimeʻeli. Tā ko ē ʻoku tokonaki pē he ʻOtua, te ne toki ʻoange pē ia e foha ki he manava ʻo ʻEpalahame he taʻu 90. Pea toki ʻoange leva ʻa ʻAisake kia Sela. Pea tokangaʻi ʻe Sela tā ko ē ʻoku ʻi ai hano hako ʻe siana. Pea fekau leva ʻa ʻIsimeʻeli ke ʻalu ki he toafa mo Hekaʻā. Tupuʻanga ia e lotu Mosilemi. Kuo tupu mei ai ʻa Mahometi, tangaiʻanga tohi. Ko e poini kau ako. Siosio lelei he ako. Tokanga ki he ako. Pe ko fē poto moʻoni ia ʻoku haʻu meia Sihova ke fai ʻaki e ako. ʻI ai e fekeʻikeʻi ʻoku fai ʻi māmani, ʻe Muslims mo e Christians. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa ʻAisake, pea tupu ʻa ʻAisake ʻa Sēkope, pea toutou hoko ai e fale ʻo ʻIsileli, pea tupu ʻa Siuta, pea palōfisai ʻa Sīsū. Pea haʻu ʻa Sīsū ka ke haʻu ia ʻo tala mai ke tau ō ʻo tau, ʻe haʻu ia ʻo fua kolosi. ʻOku ou tokanga ki ai koeʻuhi kuo ʻosi aka ʻa e takainga tohi ko ē ʻa Sokolotesi mo e takainga tohi ʻa Fekeʻikeʻi he fonua ni. ʻOku tau fai e talanoa ko eni mo e fakaʻapaʻapa lahi ki Heʻene ʻAfio. 1822 ko Tali ʻi Tonga ni e faifekau naʻe haʻu mo e Tohi Tapu. Naʻe haʻu mo e fekau ko ia ke fakahā ki Tonga, this is the book of wisdom. This is wisdom. Ua, the law of God for the king. Tolu, ko e oracle maʻa e kakai kotoa pē ke lotu ki he ʻOtua. ʻE hanga ʻe Heʻene ʻAfio tapu mo ia, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou puaki ai he taimi ko eni, Tupou ʻUluaki, ʻo langa e lotu mo e ako. ʻE haʻu e kau hala ʻuta ʻo tali e fatu ki motu lalo, foha Mulihaʻamea. Fakamatala hisitōlia. Nofo maʻu pē ʻa fatu ʻo fanongo kae lau ʻe he faifekau Misa Walter Lowrie ʻa e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Lau he lea fakapilitānia, ʻikai ke ʻilo ʻe fatu ia e lea fakatonga. Kae lau he lea fakapilitānia pea fai e lotu he faifekau he ʻaho kotoa pē. Tangutu fakalongolongo pē ʻa fatu. Aʻu ke ʻosi e taʻu ʻe taha mo e ngaahi māhina, tuʻutuʻuni ʻe Walter Lowrie ke nau foki. ʻOsi aka e folofola ia ʻi he manava ʻo fatu. Ke fakaʻato ai ʻi he ʻalo ʻo fatu ko Tungiha Lātūtuia. Pea tohi leva he tohi noa ko ē ʻa Mary Hassell, mali ko Walter Lowrie, ko e kiʻi tama, ko e kiʻi tama faʻa vīsone. Tungiha Lātūtuia. ʻE lika ia Tungiha Lātūtuia ʻoku maʻu ai ʻa e tāputu siliva, fakamolemole ʻa e taimi ko eni ʻikai ke fie fakalōloa. E tāputu siliva ko e mohe, ko e toka ʻa Tungiha Lātūtuia ʻo sio atu, haʻu e fefine mo e ongo foʻi hina kava mālohi tāputu siliva ʻo tuku mai, pea tafoki ʻo ʻalu. Ne ofo hake pē pongipongi ʻo fakahoko ki he tangataʻeiki, ʻalu ki he faifekau. ʻAlu ki he faifekau ʻi muʻa he ʻaho ko ia ʻoku fakahūhū ko Stephen Rabouna. ʻAlu atu ki ai pea talaange he faifekau, fefine ko ena ʻe tupu ai ho ongo mokopuna, pea ko e fefine mo ho ongo mokopuna, kuonga siliva ia ʻo Tonga ni. Pea tupu ia Tungiha Lātūtuia ha Tukuʻaho naʻe palēmia ʻi Tonga he taʻu naʻe hala ai ʻa Tupou ʻUluaki. Pea tupu ia Tukuʻaho ha Tungi Mailifihi. Kae tokonaki ʻe he ʻOtua ha Tāufaʻāhau he tokelau, ke tuku ʻi hono laumālie ʻa e Tohi Tapu. Pea papitaiso ia he Laumālie Māʻoniʻoni he 1834. Pea ne fatu puleʻanga, fatu lao he maama e Tohi Tapu. Lao 1839, puleʻanga Vavaʻu 1838, tuku e fonua ki langi 1839. Tohi Tapu. This is wisdom. Pea tali e Tāufaʻāhau, ʻene tuku e fonua ni ki he tuʻukimuʻa ko e ʻOtua ko Sihova. Pea langa ai ʻia Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ha Tupou Ua, ʻe tupu ha taʻahine ko Sālote. Taʻane ʻa Tungi Mailifihi mo e taʻahine ko Sālote. Fetaiaki ʻa Haʻatakalaua mo Kanokupolu he maama e Tohi Tapu, the book of wisdom. It's the law of God, the living oracle to worship God. Pea fakatupu ai ʻa e koloa ko ia maʻa e fonua ni. Hangē ko e tō folofola e tama, fakafetaʻi Taʻahine Kuini. Tō folofola e tama he taʻu kuo ʻosi naʻa ne fakamanatu ki Tonga. Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki naʻa ne langa e falelotu. Falelotu Fungasia, Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki naʻa ne langa. Kei taimi naʻe kei Tāufaʻāhau ai. Naʻa ne ō ki he motu ko Loloa, taʻanga mai ʻa e falelotu. Toe langa mai falelotu ʻo 1860 ʻa eni ʻoku ʻi Siaʻatoutai. Fakafetaʻi ʻemau lave he koloa mo e tāpuaki. Langa ʻe Tāufaʻāhau ʻa e falelotu. Langa mo e fale ako. Fakakoloa ʻe he lotu e ako. Pea fakamaama ʻe he ako e lotu. ʻI he maama pē ʻo e Tohi Tapu. Book of Wisdom. Langa e ako ʻa e siasi. ʻOtua e Kolisi ko Tupou. Tonga moʻunga ki he loto. ʻuluaki Kolisi ko Tupoʻu ʻaki e moto ko ia. Ko e Tonga ka maama hono loto, ne fakakaukau ki he Tonga hono loto, ʻikai ko hono ʻatamai. Fakakaukau ki hono loto, ka maama hono loto he Tohi Tapu, tuʻu moʻunga e meʻa kotoa pē he fonua ni. Maama ʻo e Tohi Tapu. Pea tuʻu ai e Kolisi ko Tupoʻu he 1866. Toe langa mo e Kolisi Puleʻanga, 1882. Langa he maama Tonga maʻa Tonga. Ko e Tonga ʻe ʻofa he Tonga, ʻa e Tonga ko ē ʻoku falala kia Sihova. Tonga ko ē naʻe tuku ki langi kia Sihova. Toki hiki ki funga mana moʻui ʻo liliu ai e mate maʻa Tonga. Ka ʻi he laumālie pē ko ia, ko e kupesi, ko e feilaulau, he naʻe tokotaha pē naʻe mate maʻa Tonga ko Sīsū Kalaisi. ʻE maʻimoa ki Tupoʻu Fā ʻo langa Tonga High School. Fakaʻapaʻapa atu kia Melaia mo e kau Tonga High School. ʻOku ne fokotuʻu e kehe lelei taha. Tapu mo ʻEne ʻAfio, lelei taha ko Sīsū. Fakamolemole atu pē ke u kau hoʻomou taukave naʻe ako ʻa Sīsū ʻi Tonga High. ʻE meimei tonu ange tau pē naʻe faiako ʻa Sīsū ʻi Tonga High ka naʻe ʻikai ke mou tokanga ki ai. Ko e poini. Pea aka leva e tokāteline ʻo e takainga tohi ʻa Sokolotesi. ʻO moʻui he Kolisi ko Tupou, moʻui he Kolisi Tonga, moʻui he Tonga High School. Pea tokanga e tangata he poto e tangata. Pea hoko ai e maumau hotau fonua. Malanga ʻa Toketā Uti, fakaʻosi senituli 1985. Ko e ngaahi malanga naʻa ne pehē, ʻE ʻAfio, tapu mo koe, Tupou Fā. Mālō e langa e ako he fonua ni. ʻA e fakamolemole ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻe fakatupu he ako fakaʻatamai ʻa e kau tēvolo poto. Te nau maumau e fonua ni. 1985 ia. ʻA e meʻa naʻe hoko he 2006. Kau Kolisi ko Tupou, kau Kolisi Tonga, kau Tonga High, naʻa nau fonu ʻi Pangaisiʻi. Ko fē Book of Wisdom? Ko fē lao ʻa e ʻOtua naʻe ʻomai ke tuʻi puleʻanga fakatuʻi eni ʻo taʻengata pea taʻengata? ʻE tauhi e lotu mo e ako ʻi he maama ʻo e Tohi Tapu. ʻOku meʻa ai pē moutolu. Meʻa ko ē naʻe hoko he ʻaho 16 Nōvema 2006, ko ʻene maama ia ʻa e lika ko ē ʻa Tungī Halatuituia ki he tāpuni siliva. Fakamolemole atu taimi ko eni ʻe fakaʻā mai e faingataʻa ko eni. Mau sio mai mei muli. Nau lea ange hoku fāmili. Pō e foʻi hina kava mālohi. Foʻi hina kava ena ʻoku pā ʻi Nukuʻalofa he ʻaho ni. He ngāue ʻa e kau tēvolo poto. Naʻe lea ai ʻa Uti. Haohaoa pē langa ko ia ʻa ʻEne ʻAfio. Kolisi ko Tupou, Kolisi Tonga, mo Tonga High School. Haohaoa ʻaupito. Fakamolemole atu taimi ko eni homau anga kainanga e fonua. Fakamolemole atu ki he feituʻu na kae ʻumaʻā ʻEne ʻAfio. Pea mau pehē ko mau ō ako pea mau poto he ngāueʻaki ʻa e takainga tohi ʻa Sokolotesi mo Haifua, ʻAlekisānita ko e Lahi, Julius Caesar, Mahatma Gandhi, Karl Marx, mo Haifua. Ngaahi takainga tohi kātoa ia naʻe fihia ai e kau ako Tonga ni. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi, kapau ʻoku kei puleʻanga e kakai ko eni ʻoku ou kole atu, nau ō ki tuʻa mo e fakaʻofa. Fakatomala ki he ʻOtua, pea kole fakamolemole ki he tuʻi. Talu mei he 2010 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, kei hē holo e puleʻanga, ʻa ʻene ʻatunga pē hangē ha pōpao ʻoku vilo tuʻumaʻu he loto moana. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku ʻalu ki fē, pe holomui ki mui, vilo tuʻumaʻu pē. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻIkai ke ʻi ai ha historian ia ke ne talaange kia nautolu, ko e hala ena naʻe haʻu ai mo Tupou ʻUluaki, ko e taumuʻa ʻoku ʻalu ki ai e puleʻanga, ʻunu ki ai. Mei ai ki he ʻaho ni, teʻeki ai ha ʻunu ʻe taha. Koeʻuhi ko e felāvai holo e ngaahi takainga tohi kehe, ʻo ʻikai ko e takainga tohi ko ē naʻe langa ai e ʻuluaki fā ʻa e puleʻanga Tonga. Pea langa e fale lotu, pea langa e fale ako. Fakamolemole atu fuʻu ako e kiʻi taʻahine, ako siasi ko faʻalangi mo e pepa ko taʻofi. Mana ke toe fai e homework ʻa koe. ʻOua naʻa ke toe tokanga ki he meʻa ko ē ʻa Charles Darwin, ko e meʻa fakamate. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke ke ʻilo ki ai. ʻOua naʻa ke toe tokanga ki he meʻa ko ē, taʻofi mo ia. Pehē ange mai, naʻe hanga ʻe he siasi ʻo fakamamafaʻi e maʻimoa fatufonua naʻe kinokinofia ai e fonua ni. Ke langa e ako he Tohi Tapu. Ko e tohi ʻo e poto, ko e lao ʻa e ʻOtua ki he tuʻi. Ko e fatongia fakalotu ʻo e tokotaha kotoa pē ki he ʻOtua. Tutu ai ʻa Nukuʻalofa. Hangē ʻoku ʻā mai e lika ʻa Tungi Halatuituia, Taʻahine Kuini. Pea ko e fakamuimānoa e lea naʻa ne fai kia Tungi naʻe talaange, pea ko e fefine mo ʻene ongo tama kuonga siliva ia ʻa Tonga ni. ʻE ngingila Tonga ni. Siliva Kalauni naʻa ku lave ki ai he talateu. ʻI ai e Taʻahine Kuini Tupou-tolu. ʻAfio he Siliva Kalauni, hāʻele mai tō e ʻuha. Ngāue ʻa e fakaʻuli ke tuku hake e fakamalu, tuku ki lalo e fakamalu. Naʻa ku haʻu ki he Siliva Kalauni ko e tuʻi ko ē ʻoku ʻi ai e lāngilangi. Tuku ke u fakaʻuha fakataha mo e kakai ʻo Polotaʻane. Ngingila Tonga ni, feituʻu kotoa naʻa tau ʻalu ai naʻe ʻeke he kau Pilitānia ko fē ʻa Kuini Sālote. Ngingila Tonga ni. Langa ʻe Tāufaʻāhau Tupou Fā e ako, ngingila Tonga ni, sitatisitika naʻe ʻomai ʻo Tonga ni ʻoku māʻolunga taha, tokolahi taha hono kau ako mataʻitohi mo e hafua. ʻOsi pē sitatisitika ko ia. Ko e fehuʻi, ko fē ha fonua ʻoku tokolahi taha hono kau ako ʻi māmani ʻo fakahoa ki hono tokolahi, te ne tutu pē hono kolomuʻa. ʻO Tonga ni. Fānau, tokanga ki he takiʻanga tohi ʻoku ke lau. Sai ʻaupito pē hono lau. Tokoni ʻaupito pē intense questioning ʻa Sokolotesi, kapau te ke ngāueʻaki. Ke ke fai ʻaki hoʻo research, it's a systematic investigation of facts, aiming at the discovery of facts to answer a particular question. Full stop. Tokoni pē mo e mālohi ʻa ʻAlekisānita he tau, ka ke tokanga ki he anga cynics, ko e ke fiemaʻu ia he fonua ni. Ka ke tokanga ki he ngaahi faikehekehe fakalotu. Ko e lotu ko ē naʻe tali ʻe Tāufaʻāhau. ʻE faʻu leva ʻe Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki e konisitūtone ʻa e Puleʻanga Tonga. ʻOku ou fie fakamanatu, he fakamanatu ko ē taʻu 150 e konisitūtone. Pea tohi leva ʻe Heʻene ʻAfio he kupu ʻuluaki e konisitūtone. Naʻe hā ko e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ʻe tauʻatāina Tonga kotoa pē. Ki heʻene lea, ki heʻene lotu, ki heʻene koloa. ʻI ha fonua ʻe pehē, ʻo hangē ko Tonga ni. Tō folofola e Taʻahine Kuini Sālote Tupou Tolu, 1962. Ko e tauʻatāina, ko e koloa naʻe foaki. Foaki ʻe he ʻOtua ki he tuʻi, foaki ʻe he tuʻi ki hono kakai. ʻE pōpula ʻi Tonga ni. Meʻa pango moʻoni ko ʻetau fanongo ki ha ngaahi lea vale pehē. Tau pehē ko ʻetau tauʻatāina, tau kei pōpula pē. ʻIkai te ke toe maʻu ha fonua pehē ʻi māmani. ʻA e tangata ko Tavi naʻe haʻu mei Tenimaʻake. Kumi holo ʻi māmani mo ne ʻilo ko Tonga ni pē. Maʻu ai e tauʻatāina ko ē pea nofo ʻi Tonga ni. ʻO aʻu ke ne foki pē ʻo toki pekia. Ha meʻa ʻoku haʻu ai e kau muli ʻo fakamoʻoni ki he tauʻatāina ʻa e fonua ni. ʻI he lao naʻe fakatoka ʻe he tuʻi. ʻE konisitūtone, fakamatala ʻa Nasioni Tupou ne pehē ko e konisitūtone ʻoku lau ʻe he kau loea mo e kau poto ʻo e Pasifiki. ʻOku hangē ha fuʻu laione ʻoku mohe. ʻIkai ke lea mai, ka ʻoku mohe pē. ʻOku te tau ala ki ai. Ka ne hanga pē ʻo hinoiʻi kitautolu. Ko e konisitūtone naʻe faʻu ʻe taliui ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Meʻa pango talu mei he 2010. Haʻu e palēmia ʻomai e takiʻanga tohi ʻa Karl Marx. Ko e bourgeoisie mo e proletariat tokua ke tau fakaongo ki he kau leipa. Classless society and equality. Kātaki kau ako fakamolemole hiki mei ai. Haʻu e palēmia ʻe taha ʻo tala mai. ʻAlu ki Siaina ʻomai e fish principle. Tokua ke fakalele e fonua ni ʻaki e fish principle. ʻOku puleʻi e fonua ʻe he iku. Fakamolemole. Tamai mata konisitūtone ʻa e Puleʻanga Tonga ʻoku kei maama kita ʻoku kei laumālie pē. Ko e meʻa ʻi he finangalo naʻe hā ki he Laumālie ʻo Tupou ʻUluaki. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke taki ʻaki ʻa e fonua ni mo e puleʻanga ni. Kau senituli, ko e koloa ia ʻoku tauhi, ko e takainga tohi, ko e takainga tohi maʻau. Mālie ʻaupito e fakamatala ʻa Luke. Luke vahe 24 veesi 45, pehē ʻe Luke, pea ne toki tatala honau loto ke nau ʻilo ki he ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Mau ʻi ako ko e Siaʻatoutai. ʻE pē taimi ʻoku mau offside ai, ʻo fai ʻemau fakaʻuhinga mo ʻemau fie poto. Ka ʻoku ou talaange pē Siaʻatoutai. Lau e Luke vahe 24 veesi 45. Pea ne toki tatala honau loto ke nau ʻilo ki he ʻuhinga e Tohi Tapu. ʻUhinga e takainga tohi ko eni, ko Sīsū. Luke vahe 24 ʻoku ne fakamoʻoni mai e takainga tohi ko Sīsū. Hepelū vahe 10 veesi 7, ʻoku lea ʻa e tokotaha naʻa ne faʻu. ʻA e Hepelū vahe 10 veesi 7. Ko au eni ʻoku ou haʻu ʻi he takainga tohi, ʻa e tohi moʻoku. Ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOsi foʻi ʻa e feilaulau, feilaulau moifua, feilaulau tutu, feilaulau polopolo, mo e hā fua, mo e hā fua. ʻIkai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻana. Ko e fekau, kau ako, talangofua ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mahino kia koe strategy of education ʻa Sīsū, lau e Mātiu vahe 28 veesi 18 ki he 20. ʻA ia pehē ʻe Sīsū, mou ō ʻo ngaohi e ngaahi kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako. Papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea akoʻi kinautolu, akoʻi kinautolu ke nau talangofua ki he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa Sīsū. Strategy ʻa Sīsū. Kātaki ʻo ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ke talangofua kia Sīsū. Ko e meʻa ko ē te ke ʻilo ai e finangalo ʻo e ʻOtua. Talangofua kia Sīsū. Ula e talangataʻa ia. Meʻa ko e talangataʻa ʻo aʻu ki he siasi, mautolu ko eni kau faifekau, ko e talangataʻa ko e tahi kehe. Fai pē homau poto, mo ʻemau fakakaukau. ʻAonga ʻaupito ʻilo ia, sai ʻilo, tau heka he meʻalele, tau heka he vakapuna mo e hā fua. Ka ke tokanga, naʻa hoko e ʻilo ke maʻu, ke ke hanga ʻo tutu ʻaki e fonua, pea ke fakaʻauha ʻaki ʻa e tāpuaki kuo tuku ʻe he ʻuluaki fā he fonua ʻo Tupou. ʻOku tau lotu maʻa e tuʻi, lako fua hono finangalo ke fakamaʻumaʻuluta e fonua ni he takainga tohi kuo tohi, ko e tohi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e tohi pē ia. Ko e tohi ia ʻo e poto. Ko e lao ia ʻa e ʻOtua maʻa e tuʻi. Ko e ouau mahuʻinga ke tau tauhi ʻaki ki hotau ʻOtua ʻi he fatongia ʻoku tau fai. Kumi ʻOtua he vale fakalauloto mo pehē ʻoku ʻikai pē te u ʻiloa. Kapau ʻoku ke ako ʻoku ʻikai te ke ʻilo, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Pea pehē mai leva konga ua himi veesi ʻuluaki. Ka ko tangata lotu ē, ʻoi seuke, ʻoku kalanga, ʻoi seuke, ko e fuʻu laʻā pē ʻa Sihova. Tau leva fekau ʻe Sihova laʻā ke ulo. Pe kapau naʻe taʻu ʻe piliona hono ngaohi e māmani. Tau leva fekau laʻā ke ulo, teʻeki ai ha manini ʻe taha aʻu ki he ʻaho ni. Ko fē climate change? Tau leva fekau ʻe Sihova e māhina ke ulo he poʻuli, ʻo aʻu ki he ʻaho ni, teʻeki ai ha manini ʻe taha. Tau leva fekau e fetuʻu ke ulo, ke ulo pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko fē climate change? Ko e ʻuhinga e climate change ke tuku ai hono tutu e milimilaka, ke tuku ai hono maumau ʻa e ngaahi meʻa kona, ke maumauʻi ʻaki ʻa e fakatupu ʻa e ʻOtua. Kae foki ki he Tohi Tapu. ʻOku talamai ʻe Sihova, te u fokotuʻu ʻeku ʻumata he langi, ka mou sio ki he ʻumata ko e fakamanatu kiate kimoutolu, heʻikai te u toe fakaʻauha māmani ʻaki ha vai. Falala muʻa ki ai Uēsiliana. Falala ki he tohi ʻo e poto, ko e lao ia ʻa e ʻOtua maʻa e tuʻi. Ko e fatongia ke tau tauhi ʻaki ki he ʻOtua. Foki e Tohi Tapu. Foki e ako ʻa e siasi ki he Tohi Tapu. Foki e ako ʻa e siasi ki he Tohi Tapu. Ko e Tohi Tapu, ko e koloa ia ʻo e poto. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 493 e himi mo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha keliʻanga, siliva, koula ʻi Malata. Ngaahi meʻa mahuʻinga ka ko e hā fē nai ʻa e fonua ʻe maʻu ai ʻa e koula tuʻukimuʻa, ʻa e poto moʻonia. ʻOku ne folofola ni ko e nofo ʻapasia mai hono hala ia. Pea ko e fāʻali ʻaki ē ʻa e ngāue kovi fulipē, ko e poto moʻonia. Tuku ke pole ʻa māmani heʻene ngaahi meʻa masani, ʻa e poto pē ʻo taimi. ʻAʻaku pē ʻa e poto moʻoni ke afe ai pē mei he kovi, ʻe nofo atu ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻofa ʻi he siasi he ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.